ma chérie. Zama mba afaka tetinao. Asala pourquoi pas uzam sabilany. Inty ao iraho uzy saya paminany. Raha mbariko navadika fa tsika zay nande tongotra Madagascar jusque Paris wagnany anaty tsy maintsy aterika agnany. Za zay na ila tsambaritra na isororota na point volcan na diaviny camion tapatagna tapatongotro maso raiky sy mahita anaty tsy maintsy aterika agnany na nandeheza na nandeheza na tsy maintsy aterika aveo amizay na lany amin'ny fagnateragna na agnany antom-piainagna na hagnany azo valider l'ordre national amin'ny fagnateragna na anaty tsy maintsy aterika na mandeha mivavaka aterika na mandeha misika aterika na mandeha mikofira aterika na mandeha pegonina aterika na mandeha magny facture aterika na mandeha mangery aterika zay tanomboanao anaty tsy maintsy aterika na mandeha mamontegna aterika na mandeha ngafbe afaiky bokanay karaha tsy tafaka tandangitra sangisangy edy zany raha mamanay Ary zany dia next na akory atetinao. Mitorogno sora Bitagi maola Asala mbobeto nanomboka tafiagny komalalagna mandeha bazary tsy tavogna maso be nahy sanakabo tsy diany camion sanisy tifitry tam flèche d'or masina ilany ke nanjary pofoka ke tsy nahita lalagna mandeha bazary aveo amizay nembariko na hoagnany fa anahifitsy zazakely maternel kay hoe atirigna mandeha bazary sy nitendriky alô navetiky tiako atirigna mandeha bazary aveo antony nanambadiako to hoagnany tsy andeha agnaty anah amizay tanomboana hoagnany zay raha tovy tafitry tsara agnatin'ny bako nolohana karaha magnanjany agny aveo zay mbola mekende angala commission avy Tananarivo Tananarivo ni anao mba misy olo ihany. Wazala amzao tsy voatery misy olo Tananarivo zay vao afaka magnafitra entagna avy agny amzao fa misy ny atao hoe afariko au lieu de hoe andeha idéplacer na andeha Tananarivo agny anazy tam contact afariko fogna de zare amzay mandeha magnano commission nao de ve zare ko mandeha fazy amin'ny taxi brousse na amin'ny avion arakaraka zay safidinao agnany aveo amzay zare tsy magnafika raha afarigny ana nagnafitra pièce ny tomobile nagnafitra fanafody resaka médicament ana zay nagnafitra fausse fesse anazy tam contact afariko anaty mila déplacer de zare fo mandeha magnano raha jiaby sady azo antoko rapide aveo amizay mbola amsarany mora ko anazy afaka manomboko business na anazy ta magnafitra entagna atona mivarotra agnany mahazo tombony be anao grâce à afariko anazy hoagnany anay agnafariko balla kiraro na io agnany ko mandeha mivarotra fausse fesse. agnafariko fausse fesse ko zany problème anao tsy problème zany